So you must have also encountered very many fevers, no? Very regularly rather, or not? Can you tell me your experience of management of fever? How do you manage? देखो ये बुक रख दो अभी, अब यू आर प्रैक्टिशनर, यू आर नाउ गोइंग टू बिकम पीजी. पीजी लोग ये स्कूल के जैसा नहीं काम करता है, दिमाग से काम करता है. रख दो सब, थ्रो अवे ऑल योर बुक्स. बी ऑन प्रैक्टिकल साइड, बी विथ पेशेंट, बी विथ योर बुक्स, योर माइंड, नॉट विथ बुक्स. लिखने का कुछ नहीं है, बंद करो. कम ऑन, गिव मी योर एक्सपीरियंस एंड वेयर यू फाइंड प्रॉब्लम सो दैट आई कैन इंटरेक्ट विथ यू. मैं देते रहूँगा, तुम सुनते रहोगे, फिर वही पुराना जो BHMS से करते आए हो या स्कूल से करते आए हो, फिर चला गया, हो गया. फिर प्रैक्टिस में गए तो वही वहाँ ही है, कहीं चेंज नहीं होता है ना ऐसा. तो टेल मी नाउ, व्हाट इज योर एक्सपीरियंस इन फीवर? फास्ट नाउ, फास्ट, क्विक. You are all now practitioners. You are not small students. Infective if the fever is from an infective origin, I face a lot of problems like typhoid, malaria to bring down that fever. In viral, it's very simple. It can be very easily managed through homeopathy. But my biggest obstacles are in this infective fevers, which I see. But what is your experience? What happened to your patient when you were treating? That's all. ये तो सबको मालूम है कि फीवर में प्रॉब्लम है. ये इट्स अ वेरी जनरल एंड कॉमन प्रॉब्लम, you know. What happens, sir, sometimes during treating our constitutional chronic patients, like I had a case of rheumatism which was excellently cured with sulfur. That's what I experienced. But one day what happened after 1 year of treatment, she got fever. And at that time I was not able to find the acute remedy. Neither first I thought some symptoms were of sulfur only, so I gave sulfur in an increased potency. The constitutional remedy was sulfur, so I gave sulfur in an increased potency, but that did not act. So I took the again history, but at that time I was not able to find the next, the acute remedy. How to go about it? That is one problem. And second is repetitions. So one problem is related with selection of remedy, particularly constitutional remedy in an acute fever. When to give, when not to give. One experience says एक बार काम किया, दूसरी बार नहीं किया. Potency is another problem, you see. And after what times, like there are and repetition, one you should and repetition. Right. After means degree, there are some doctors who tell that up to 100, 101 you should not interfere. And if it goes beyond 101, then you should think about any homeopathic remedy. Right. Anything else? I usually do in this way only, like if it is till 100, then whatever is the constitution we go on. If there is a good Use of constitutional drug, that your experience, repetition and posology. the constitutional is patient, other things are going on well, and if the patient has fever, then usually if it is still 100, I just don't interfere. Other things are going well, other matlab? symptoms are on the whatever the complaints are there, other, and like he said that the rheumatism case was very well, and then suddenly the patient had fever. So if it is still 100, I usually wait, not interfere. If it is above 100, and then if usually if it has any concomitant or other symptoms, then after repetition we can find that. So second thing is that up to अब आपका प्रॉब्लम तीन लिख दो. यूज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल ड्रग, repetition and potency, whatever. And third, she said that she would wait for some time, that means it is above 101 or 102 you would give. Till 100 you will not give. Usually. Any other experience? आपका experience चाहिए मेरे को. Only in small children, when the parents are too panic and anxious, then we have to think of some remedy, but otherwise Anxiety of parents, indication of homeopathic drug in anxiety of the parent. Good experience. Anything else? आपका experience क्या है? बताओ, बोलो यार. हाँ? I'm practicing allopathy. Allopathy means what? You are by degree? DHMS. DHMS. You are practicing homeopathy and you are doing PG. आपको तो पहले से ही सीखना पड़ेगा सब चीज. हाँ? अच्छा, चलो. Anybody else? Yes, madam. The same, the
repetition of the doses, how much we should repeat? Repeat. So posology, same question. Yeah, same thing. Okay, any other problem, sir? कुछ प्रॉब्लम नहीं है. गुड. आपका एक्सपीरियंस बता दीजिए फिर. प्रॉब्लम ही नहीं है, दैट मीन्स यू आर मोर सक्सेसफुल. I'm practicing allopathic from last 30 years. You are homeopathic doctor practicing allopathy, but you are doing PG like her. Okay, fine. I'm new to practice. You are new to practice. Good. Madam, what is your experience in fever management? Your experience, whatever experience. And problem, both. Acute medicines related to the constitutional, if the patient comes directly, I would probably just take the symptomatic state at that time. If is a patient who is a regular with me, I have done the constitutional history, then a related acute remedy really helps well. नहीं, वो तो जनरल रूल हो गया. हाँ जी. हाँ, लेकिन समझो कि टाइफाइड में कोई आपको प्रॉब्लम आया या आपकी ऐसी कुछ मैनेजमेंट है जहाँ डिफरेंट देन अदर्स, या मलेरिया में कुछ अलग है, डेंगू में कुछ अलग है, दैट वे योर एक्सपीरियंस. दिस इज जनरल इंडिकेशन. Management, हाँ, मैनेजमेंट इज अ प्रॉब्लम. इंडिकेशन ऑफ रेमेडी कोई भी कर सकता है यार, कुछ भी करो आ जाता है ना. एनीबडी कैन प्रिस्क्राइब. हाँ, हमारे नीचे भेल वाला भी होम्योपैथिक दवाई देता है सबको. हाँ जी, वो होम्योपैथिक दवाई भी देता है, भेल भी खिलाता है. तो वो तो कोई सवाल नहीं है. हम लोग क्यों एमडी कर रहे हैं, पीजी कर रहे हैं, है ना. तो ये मुझे बताओ, आपको मैनेजमेंट आप कैसे करती हो? Can you explain management meaning what, sir? Are you talking about repetition? I just entered and your conversation is... No, I just started. My question to all of them was, what are their experiences in management of the fever, where they are able to overcome the problems, where they are able to find difficulties, and where they are finding problems. That's all. This was a question. Because I would like to also know from you how you are doing. You see, मैं तो बहुत गलती करता हूँ. गलती के सिवाय मेरे पास कुछ है ही नहीं. You know. बोलिए मैडम. And be interactive. Huh? Problems, if you'll ask me, where we face is when the temperatures are high and if you're not able to settle it fast. नहीं समझो, मैं एक बच्चा लेके आया हूँ मैडम, ये मेरा बच्चा है ना, कल से बुखार है, तो आप अभी क्या करोगे? उसका acute. नहीं, क्या करोगी? आई एम पेशेंट. चलो, यू आस्क मी वॉट एवर क्वेश्चन एज यू आर मैनेजिंग इन योर क्लिनिक. यू सी लेट इट बी मोर प्रैक्टिकल. समझ गए आप? आई डोंट वांट टू जस्ट हैरेस हर बाय आस्किंग क्वेश्चन, ऐसा नहीं है. लेकिन जब हमारे पास कहाँ एक्चुअलिटी में प्रॉब्लम आता है, यू सी, टू थियरी में बोल दूंगा यार, यहाँ 50 दवाई दे दूंगा थियरी बुक में आपसे लिखा के, इज यूजलेस, एब्सोल्युटली यूजलेस. एंड यू डन इन BHMS. वो मेरे को कुछ सिखाने की जरूरत नहीं है. मैं क्या आपको बैप्टिसा सिखाऊंगा यहाँ के, या मैं आपको यहाँ यूपेटोरियम सिखाऊंगा आके, हाँ, यहाँ आके सिंकोना सिखाऊं मैं आपको? Am I here to teach all those materia medica here as a postgraduate student learning? I am here to make you feel as if you are in a practice. And मैं जब सवाल जवाब करता हूँ एज अ पेशेंट, तो आप क्या, कहाँ टेंशन आ जाता है आपको, वो है, और उसको वहाँ से निकालना है आपको. आर यू गेटिंग अ पॉइंट? लेट अस बी मोर इंटरेक्टिव एट अ प्रैक्टिकल लेवल. मैं फीवर लेके आया हूँ आपके पास, ये मेरा बच्चा है, कल शाम से बुखार आया है, और दूसरा एक माँ आई है, उसका भी बच्चा कल से बुखार है डॉक्टर साहब, और उसको क्या था, बहुत बुखार जैसा था, तो मैंने उसको तो पैरासीटामोल रात को दे दिया था, अभी अच्छा है. इसको कुछ नहीं दिया था. अब ये 2 बच्चे हैं, अभी आप हाउ विल यू प्रोसीड? Are you getting a point? Anyone, not she, anybody can answer this question. How